Tuni hih lai inntek nu tampi, Nu Dim, leitung nusiatna hangin ama luanghawm tawh i tutkhop hun nunung penpen ni in ah, hun teng khempeuh tawh lungngaih khop ding a kong teel Pasian kammal, Mangmuhna 31 a neu 7na simkhia in ah, a tawh Pasian kammal lungngai khawm in ah tha la khawm ni cih thu masa in ah hong zasak masa ing. Mangmuhna 31 a neu 7na ah, ka thuhilhna kammalte in, tu-in Pasian thu zui un ci-a leitung na nuntak lai-un ah kong thuhilhna nong zuih nong man loh uh tu-in na phawk uh hiam ka cih khit ciangin, Pasian thu in i pumpi gamtatna leitung i nusiat ciangin kha ading ahi hi ci-in thu ka hilh hi. I simkhiat Pasian kammal a za mimal a dak mimal adingin i kihehlet zawhna le leitung i nuntakna sungah Pasian suah i thalakna kammal hong hisak ta hen. Ka hunpi pai ma in ah, kei pen hun ka zat vanglak teh nai khat lo in ah a khawl nuam pakpak lo pawl hi in ah, ahi zongin ah nunglam deuh in ah ka veng uah pawlpi gensia hi keng in ah, Agape pawlpite Kawlpi dung sukah biakna pawlpi a lian mahmah uh hi in ah, ka veng uah misi papi khat a inntek pa hong si in ah, tua lai munah inntek thugen pa in ah bang gen hiam cih leh, tulai pastor pawlpi upa siate pen sihmun khawngah mipi pawlcing pianin tha ngah pian le uh cin hun sawtpipi hong gen hi uh teh. Tua ahih manin ah hih sihna munah thugen a mi piangthak ka theih khat zong om nai lo hi. Siate kidawm un ci-in ah a siate a tai ngiat inntek pa a gen ka zak ngiat kipan sihmun a thugen ding pen tuni mahmah zong a lausa a hong pai ka hih manin ah, sawt veipi tak gen het lo ding hiam cih khat tua hong thum nuam ing. Lau hi kei leng bel mipi hi zah om ding cih pen thu hon khat ka kigin nop hi. Ahi zong a lausa a mi piangthak om lo hi. Kidawm un cih hi mawk ahih ciang a, in Agape pawlpi om leh biakna pawlpi a gensia ka hi kei a, a inntek pa kammal hong pulak hi ing cih tua thu masa hong gen nuam ing. I Pasian kammal lamah pai ta zitzit ni ing. Den in ah inntek pa in ah ka nute huan an le meh nek ding uh, nek ding lawp zaw ding hi teh, Pasian kammal lamah pai to zitzit ni ing. I Pasian kammal sungah i lungngaih tak ciangin Pasian thu i cih pen i pumpi, i gamtatna leitung i nusiat teh kha ading a tomin tua hi a, leitung a mihingte nuntakna i kiat tak ciangin ah mihingte pen mipilte in ah kum 18 nuaisiah khangno naupang in ciamteh a, 18, 20 panin ah kum 50 gualgual pen khang khat a hun khat, 50 i a tungsiah, 45, 50 i a tungsiah pen hun khat in ah na ciamteh mihing pen hunpi thum kinei. Nai zong Kawlte in ah a paunak sungah khangno naupang i cih pen pilna zon hun ci-in ah na ciamteh. Tua ciang ah kum 20 tungsiah 45 gualgual pen sum le pai zon, nuntak zon hun ci-in na ciamteh a, tua ciangin ah 50 tungsiah pen Pasian maipha, Pasian sungah, Pasian ading a kipiakkhiat hun ci-in ah mipil lai-atte zong Kawlte in paunak ah na nei hi. Tua thu pen kim khat in ah sangkhial ci ding maw, pomkhial leuleu in ah kum 20 nuaisiah pen pilna zon hun ci ahih manin Pasian maipha zon ding lamah kilungngai kha lo hi. Ahi zong kei ngaihsutna ah tua hun pen pilna zon hun ahih manin laisim hun tu lai bang le a sawng om hun tampi tak om ahih takteh tua pilna, tua Pasian thu pen hun bit a kipiakhia zo lo, kipiakhia man lo, Pasian zuan man lo ahih manin pilna sin kawmkawm sa mahin Pasian zong a Pasian maipha zong ding cih pen tuni-in a telsiam in Pasian thupha pia ta hen. Tua khit takteh kum 20 tungsiah 40, 50 gual pen nuntak sum le pai zon hun ahih manin sakah khangah nisuah nitumna ah leilu leitaw ah khual kizin a, tua i khualzinna munah i biakinnte zong i pawlpi pen na om pahpah lo ahih manin deih banga Pasian tawh a kizom thei lo, hun bita za a za kizom thei lo cihnopna hi zaw ding ahih manin, sum zong hi tang, khualzin hi tang ci-a Pasian phawk lo a, Pasian nungngat a i nuntak ding pen tuni-in Pasian in deih lo ding hi cih bang pan mukhia hiam cih leh tua i simkhiat Pasian kammal in, tu-in Pasian thu zui un, tu-in zing ciang ci loin, maikha ciang ci loin, tu zawh kum khat teh ci loin ah, tu-in Pasian thu zui un ci ahih manin, tuni-a leitungah mihing ah i pian i pau theih a kipan, khua i theih a kipanin Pasian thu i zuih ding a khangno i hi a, gentehna in nupi papi hi a, pitek putek i hi zongin, a pitek putek 50 khit tungsiah lam leuleu tak ciangin pilna laisim zong kul nawn lo, sum le pai zonna zong khualzin gamvak haksa ta ahih manin inn le lo tawh kop a, pawlpite tawh kop a Pasian na za ah a tawm pen 90 bang ama kipang thei ahih manin ah tua a gen nopna uh hi zaw kha ding hi ci-in ah ka lungsim sungah om hi. Tua ahih manin kimkhatte in ah hih paunakte, mipilte lai-atte pen Lai Siangtho a mun tel liang keng in, na khangno lai na ut bangbangin gamta inla cih zong om hi. Pawlkhatte in ah khangno kimkhatte in ah tua kammalte pen lehlak theng khangno lai in ah ut bangbangah gamta om thei hi. Tua kamsangpipa Pau Cin Hau in tu-in Pasian thu zui un ci a, leitung na nuntak lai uah kong thuhilhnate nong zuih nong man lo uh tu-in ci hi. Zing ciang thai ciang ci lo hi. Tua ahih manin leitung mite pen i nuntakna sungah, leitungah kum tua zah nuaisiah si thei lo ding cih om lo hi. Kawlgam thukhun ah zong kum 50 nuaisiah si lo ding cih om lo in ah, a moi pen zong si thei a, a ham pen zong si thei ahih manin, khua i phawk a i pau thei a, biakinnte sanginnte i zuat thei a, Pasian tawh i kizop theih nak leh khangmoi khanglai khangham cih om lo in ah, Pasian sungah i nuntak a Pasian i zop tangtang ding, tua a tom thei pen in ah gen nuam hi hang. Bang hiam cih leh tu-in ci hi. Bang thu phawk ka hiam cih leh ka neu lai in ah tawmtawm tel khin ka hih teh kum 4 kum 5 gual hi kha ngel ning. Ka khua uah ka pu, ka min tapa ka pu pen ka khuasung uah van a zuak masa pen hi in ah, aman mohneng cikhum khawng, a tuamtuam thangkhuai cih khawng zuak in ah, khatvei ka ute in ah ka pute kiangah hong hawhpih hi. Tua leh ka pute in ah niangtui a tupa hi mawk ka hih teh hong it mahmah in ah niangtui hong awm hi. Tua leh ka neu lai zahkai mahmah ka hih manin niangtui kiawm khawng an kipia cih khawng pen a ne pakpak nuam lo pawl hi in ah, ka pute in ah tua niangtui hong piak takteh ne ngam lo in ah, tua teh ka pute in ah tua niangtui pen seng kik uh hi. Inn ka tun teh kap ngaungau in ah, den ah i pute hong niangtui le moh hong piak tu ing ci-in ah kah cihtan ka kah teh, ka ute in a cih nang thei loin ka pute kiangah va tai kik un ah, tua moh le niangtui bel ngah nawn lo thangkhuai pum khat ka ute in ah hong va laksak, hong va ngetsak pen phawk hi. Tua khit tak ciang ka gol zawk deuh khit, khatvei ka pute in mah hawh in ah sakhi sa meh le buhsih ci ni, singtang buh. Tua pen ka pute in ah huan in ah an ne a, a innka a kong gei ka suah phei lian leh an hong ne in ci-a hong sam uh. Ka lungsim ah deih keng ci-in ah nial in ah ka lungsim sungah khatvei hong sap lai leh pai lian ding ci. An hong ne phei in, tuni meh lamdang khat ne ung, na pute gamvak in ah hong tuah pha ci-in ah ka pu in ah, ka pi in ah hong sam leuleu. Ka lungsim ah khatvei hong sap lai leh tua teh ne taktak ding. Khatvei hong sam leuleu, ka lungsim ah denteng sap kik teh pai ding. Li vei khit teh ka pi in a duh lo tak ding sa hong sam nawn lo in ah, tuni dong tua sakhi sa le tua singtang buh kihuan niknek pen tuni dong ne kha lo hi. A telsiam in Pasian thupha pia ta hen. Hong kisap lai-in pai in ne hi leng a ne kha ding hi. Tua hi manin hih Pasian kammal in tu-in Pasian thu zui un ci ahih manin, tuni a dam lai a nungta lai teng in zingah, thai-ah, maikum-ah piangthak ning, kikhel ning ci lo dingah tu-in Pasian thu a zui dingin Pasian in hong sam hi. Tua hi manin hih i kammal, Pasian kammal, i simkhiat Pasian kammal sungah leitung i nuntak hun sungah i gamtatna, i pumpi, i nusiat khit teh Pasian i zuat nang, vantung Pasian gam nuam i luah nang leitungah a kithalawh na hi hi. Tua ahih manin ah, leitungah khangluite in ah i tangthu pen i dam lai-in at ding hi hang. Den in ah Nu Dim i thu a kigengen tak teh ka lungsim sungah bang hong phul hiam cih leh itna, itna neih ding pen leitungah thupi mahmah hi. Zingkhua ka gen theih zel, vok pen i a manphatna pen a mel hoihna tawh hih vok a man kiseh lo in ah, a akkol in ah, a tuk a tam leh tawi 50, tawi 60 bang a phak ding ahih nak leh tua vok pen tam manin manpha hi. Hia mihingte i manphatna pen gol em a mah ahih manin tam man hi ci om lo. Neu khikkhek ahih manin tawm man hi ci om lo a, mihingte i manphatna in ah i gamtatna, i omzia, i gamtatna hih pi pen hi mihingte i manphatna. Tua ahih manin vantung Pasian gam nuam i zuatna, i luahna ah leitung i nuntak hun sungin ah, tuni a hong nusia i Nu Dimte nupa, ahih kei leh i Nu Dimte innkuan mah bangin ah tangthu hoih i at ding thupi sa mahmah ing. Tu laitakin leitungah phone pen kilimzat mahmah in phone khat veivei en thei zel hi. Online panin ah, thu tuamtuam kigen in ah, Zomite sungah kilem lohna, aina kigensiatna bekbek pen tuni in ah leitungah tam mahmah ahih manin, khat veivei takte mihingte in ah i lungsim sungah bang ngaihsun i hiam cih leh, i veng i pamte a hauh, a hauhpui hawm khang i ci thei hi. Tua pawlpite i khantoh, tua pawlpite i nopsak, i noptuamna om lo i ci kha thei hi. Tu laitakin ah i ngaihsut mahmah ding bang om hiam cih leh, i minam sungah mihau khat om leh kilungdampih ding hiam? I minam sungah pawlpi khat a khantoh leh kilungdampih zaw ding hi hang. Tu laitakin ah zani takin ah hih lai munah hun zang ding hong kigen takteh, zingsang khua hong vak in ah, zingsang a kipan ah ka thuzak zen bek tuni kivak thei lo ding hi. Tuni koimah kipai thei lo hi, mun khat 30,000 i cih vive ahih manin ka lungsim suakta vet loin kivak thei lo ding cih bekbek om in ka Pasian thugen ding pen suak lo hi. Tua leh hih tuni a kivak theih loh ding a mun khat hong kimih khak leh 30,000 tak i liau theih nang pen i kim i pam ah Kawlgam sung buaina hi het lo. Hua gam leitung, leitung mong khat ah nitungna gam lamah Israel-te le American USA in ah Iran a kap ziahziah mana, tua lai-ah Iran-te in a gam gige vua tua tui lam tungah paite in baw zinan puate a na khak mana leitung bup a om lo hi. A telsiam in Pasian phat ta hen. Ka veng ka pamte a hauh hang ka noptuam nang kei ci nawn lo ding hiam? Tua Saizang kampau, Sihzang kampau, Tedim kampau, tua kampaute cih lungtang peuhmah tuni in leitung i nuntak hun sungah Kawlgam bek hi loin leitung mong khatah thupiang buaina hangin tuni in nang le kei nangawn ang lawh hi. Tua ahih manin tuni in ah, tuni a hong nusia Nu Dimte innkuan a kammal, ahih kei leh a nuntakna, a mi tawh a kizopnate uh ka zakzak tak ciang leitung i nuntak hun sungin itna in nakpi takin thupi mahmah hi. Tua ahih manin hih Nu Dim hong nusiatna hangin tuni a a dah a kap mimal kim ciat in ah, a nidang in ah i kha tun nang vantung Pasian gam nuam, i pu i pate in ah dawi na bia ahih manin a tun nang uh teltak lo ahih manin dah le kah ciangin na dah deuh uh hi, na kap deuh uh hi. Den in ah Pa Mung USA pan a thugen pan ah, nu aw, pa aw, ka sanggam, hong nusia khin a ute, a sanggamte kiangah bang ngen hiam cih leh thupha ngen hi. Ahi zong nidang a misi a om takteh, nidang a te kammal zat deuh in bang hiam cih leh, a tun nang khua pen Pasian gam maw, bang gam maw cih tel lo, a sisate i tunna, tua ciang lametna na nei ahih manin ah, tua kha upna sungah neih le lam, gawh le lut, thah le mat teng na kisial in ah, tuni bang i Nu Dim si den ciang bang hong kipuakhia ding ahih leh, a kong biangah behpapite khat in ah, ahih kei leh u le nau sungah pasal teitang khat maw, khangham khat in ah, Nu Dim aw, hong paikhia in. ka thah ka mat na masuanin, ka sikin ka dolcial na masuanin, neihteng lamteng i Nu Dim masuana sawl lian ih cianga a nungsangah i khanggui-ah zawnna, ngauna, gentheihna, haksatna in tua kha ninin maw, ahih kei leh bang lo kha khat in ah tua neih le lamteng, pil le siamteng masuan takpi ahih cianga i nungsangah gentheihna, haksatna tampi tak om thei hi. Tua ahih manin Nu Dim i hong nusiatna hang eite i neih i lamteng masuanin a ci dingte hi kei a, dena USA pana Pa Mung in ah, Nu aw, vantung panin, Pasian gam panin ka pate tawh thupha hong pia in ci a, thupha a nget mah bangin thupha a ngen zaw dingte i hi ta hi. Tua manin tuni in ah, i Nu Dim i tun nang Pasian in ah kamsangpipa Mangmuhna 4 a neu 1-na vantung Pasian gam nuam na na ensak hi. Tua khit ciangin ah Mangmuhna 8 a neu 12-na ah kamsangpipa na na belsak hi. Mangmuhna 44-na ah deih phatakin na na belsak dikdek in ah, eite tun nang tuni-ah i Nu Dim i a man nang Pasian gam nuam in, leitung a manpha penpen nguntang khamtangte tawh zong a kiteh thei lo, a kiteh kah thei lo, nguntang khamtang sangah a hoih zaw vantung Pasian gam nuam. A sa a vot cihte sa lua, vot lua cihte om lo, omdan a nuam. A tawntung a tui guah tam lua in, tui lam a sia cih zong om lo. Tui mi hang lua in, meikhuan pen mupa in cih zong om lo. Pasian gam a tawntung a tanna vantung Pasian gam nuam. A tuni a i nu, i pu a tang ding ahih manin, ei a dam laite zong i nuntak hun sungin ah, a diakin ah i Zomi sungah online tung pan khawm biakna khat le khat kigen siansian hun hi nawn lo. Pawlpi khat le khat gawltak lian ah kigen siansian hun hi nawn lo. Minam khat le khat kigen siansian hun hi nawn lo a, kilem ding, ki-it ding, i mipih sungah pawlpi khat le khat i kihopuah ding, tuni Pasian kammal Mangmuhna 31 a neu 7-na bulphuh in, hih innte ka hong nusia, Nu Dimte hong nusiasa, a pumpi phallam pathangte i omzia, u le nau tawh kizop dan cihte tuni ah eite etteh in tha la in, i dam lai-in tangthu hoih a ding i sih kei ciang, i tangthu hoih tawh i u i nau, i khua i tui le i pawlpite tha a na lak theih dingin a dam lai tengin, tangthu hoih at ni, kilemna tawh tangthu hoih at ni ci-in, hehnepna sungah tua bang pen i gen hi. Nakpi-in a lungdam.